Dalga TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Nargis kıyamet geldi biliyorsunuz. Elazığ'da ve Manisa'da, Kayseri'de ve diğer illerde biliyorsunuz çok şiddetli depremler oldu. Hayatını kaybedenlerin yakınlarına sabırlar. Yaralılara da acilen şifalar diliyoruz ilk öncelikle. Yerli otomobilimiz yapıldı. Biz video çekmeyeli çok şeyler oldu bu ülkede. Gururumuz. Onlar bizim gururumuzlar. O zamandan bu zamana neler yaşandı peki? Biz video çekmedik bayağıdır. İlk öncelikle uyku düzenimi içine sıçtılar desem yeridir. Bizim odada iki tane arkadaş var. Aga, Cumhuriyet Senfoni Orkestrası gibi adamlar. Biri bitiyor, biri başlıyor horuldamaya böyle ritimlerini tutturarak böyle. Şimdi biri bitiyor, diyorum ki oh tamam artık uyuyabilirim. Ama ne oluyor? Bu keskin öbürküsü başlıyor. Öbürküsü böyle do'dan re'ye, re'den mi'ye tam bitecek derken öbürküsü fa'dan giriyor tekrardan. Uyumanın alemi yok. Saat 3'e kadar böyle ilk defa bütsüz bir dönem geçirdim. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Kafa zehir arkadaşlar. Vallahi oluyormuş demek ki. Başarmanın ne demek olduğunu anladım artık. Demek ki çalışınca birazcık da kafam basıyorsa arkadaş demek ki oluyormuş. Köye geldim. Aga 1 metre kar. Yürümek mümkün değil. Böyle evden bakıyorum dışarıya doğru. Diyorum ki Mutlu sen nereye gidiyorsun? Nereye çıkacaksın? Ne yapacaksın? Yat evde diyorum. Yatıyorum. Tatilim böyle geçiyor. 18 saat uyuyorum. 6 saat televizyona bakacağım diyorum. Fakat televizyonda öyle bir güruh var ki kayıpları bulan mı dersin, cinayetleri çözen mi dersin? Adamlar dedektife bağlamış. Sherlock Holmes gelse der ki ben işi bırakıyorum arkadaşlar. Siz daha iyi yapıyorsunuz bu işi. Sobayı yakıyoruz. İlk önce sırtımızı ısıttıktan sonracığıma ellerimize doğru geliyoruz. En iyi yöntem bu. Eğer farklı yapıyorsanız bilin ki başka yerlerinizi üşütebilirsiniz. Dikkatli olun. Dedik ki korku programı yapalım. Sonra dedik ki biz bu işten korkarız. Vazgeçtik. Ne yapalım? Hadi korku sevenleri izledi bunu diyelim de biz korkarsak ne olacak? Hadi birden elektrik kaçtı diyelim. Hadi. Hangisi hangisini teselli edecek? Hangisi birbirini kollayacak belli değil. Çünkü herkes altına sıçmış. O yüzden bu işten de vazgeçtik. Şiirler yazıyoruz bol bol. Onlarla uğraşıyoruz. Onları niye yayınlamıyorsunuz? Bilmiyoruz valla. Biz niye yayınlamıyoruz onları? Biz de bilmiyoruz. Bize bir sponsor lazım. Ama işte öyle sponsor lazım deyip de bulunma ya. Biliyor musun? Zor işler. Arkadaş Türkçe altyazılı bir tane film indirmiş. Diyor ki bunda diyor İngilizce konuşuyor. Dedim ki ben de zaten Türkçe altyazılı indirdiysen genelde İngilizce konuşurlar. Türkçe altyazılı şeyde neden Türkçe konuşsunlar? O da dedi ki bunda altyazı da yok. Dedim bravo. Sen de ki bu zekayla dünyayı kurtarırsın ama biraz geç olabilir. Bana diyorlar ki sen antisosyalsin, sosyal hiçbir şey yapmıyorsun. Benim kimliğim bu. Ne yapalım yani şimdi? Evet, antisosyalim, doğrudur. Ben böyle herkesle konuşamam, edemem. Bende utangaçlık var, içe dönüklük var. İşte bir YouTube videosu çekiyoruz. O sosyalliğimizi öyle yapıyoruz.
Yani ne yapalım yani şimdi? Sosyoloji diye de gidip de birileriyle kahve mi içelim? Kahve mi içelim derken aklıma şu geldi. Instagram'da DM'den eğer bir kıza şey yazarsanız, erkekler için söylüyorum. Bir kıza eğer bir mesaj atarsanız bilin ki siz o kıza yavşıyorsunuz anlamına geliyor. Ha, yavşamıyorsunuz, yavşamıyorsunuz. O sizin içinize göredir ama kızlar direkt böyle algılıyor. Bir tane kız vardı. Yazdım. Adı Elif'ti. Dedim ki Elif ismini de çok seviyorum. Diyor ki bunu kaç tane kıza söyledin? Dedim ki Elif olan herkese söylemişimdir herhalde. Ha, yeme beni diyor. Lan ne alakası var? Mesela dedim Hilal ismini de çok seviyorum. Onlara da yazmışımdır. Onlar da böyle bir kapris, bir tavır. Ben bunu anlamadım arkadaş. Bir üçüncü Dünya Savaşı falan çıksa hiçbir politiğe sormayacaksın aga. Halk zaten üçüncü Dünya Savaşı'nı çözmüş. Herkes bir şey biliyor. Yani halka sorsa desen ki üçüncü Dünya Savaşı'nda ne yapacağız? Onlar size bunu ayrıntılarıyla anlatsın arkadaş. Onlar için o kadar kolay ki bir savaşı kazanmak. Yani adama de ki ne yapacağız şimdi bu savaşta? Adamlar sıfır ölü vererek bu savaşı kazanıyorlar abi. Bu kadar net yani. Adamlar olayı çözmüş. Senin heh, sen de bilirsin ki bunu şöyle yapacağız. Sıfır ölü vereceğiz ve bu savaşı alacağız arkadaş. Sanki futbol maçı oynuyor ya adam. Bu da böyle bir dengesizlik işte. Ne demişler? Cahil her şeyi bilir. Arkadaşlar bu kadar net. Bunun üstüne de büyüklerimiz demiş ki cahili cühala vekili ukala. Yani şunu diyor, cahille tartışmaya girersen cahil kendini ukala bir şekilde savunmaya devam edecektir. O yüzden cahille tartışmaya gerek yok. Bunu sanki daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Bir de bir şey daha diyeceğim. Bu hayvanat bahçesinde sigara içen bir tane maymun var. İnsandan daha güzel sigara içiyor. Sanki böyle bir şey olmuş. Hani adamın içine nasıl oturduysa artık. Ya, mesela diyorlar şimdi. Ya maymun kardeş neyin var? Ya hiç sorma ya. Bizim Vasfiye o Şerafettin'le kaçtı. O yüzden böyle moralim bozuk. Deme ya abi. Sana daha iyilerine layıksın zaten. O kimdi? O zaten şeyin tekiydi abi. Bırak sen onu. Öyle mi diyorsun lan? Tabi abi ya. Sigara içip akciğerlerine niye zarar veriyorsun sen? Vallahi doğru diyorsun lan. Seni beğendim aga. Aferin. Böyle devam et. Aynen muhabbet böyle oluyordur. Eğer konuşabiliyorlarsa aralarında. Ki ya olabilir. Niye olmasın? Belki de biz anlamıyoruzdur. Onların bizi anlıyor mu anlamıyor mu bilmediğimiz gibi. Bir tane daha hayvan videosu var. Bilmiyorum onu izlediniz mi? Şimdi bir adam var. Böyle sanki hani yemek yaparmış gibi davranıyor ilk önce. Sonra yavrularından bir tanesini alıp tencereye koyuyor. Tam koyacakken babası gelip elini tutuyor adamın. Yani sanki tencereye koyma diyecekmiş gibi. Ve sonra koymaktan vazgeçiyor adam ve kendisi giriyor tencerenin içine. İşte bu kadar insan olsak bize yeter. Dalga TV sundu. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.